Assalamualaikum. Ya. Salam. Mana? Hari Minggu tanggal piro iki? Tanggal 9. 10 Februari. Sorry rek karo tanggal soalnya gak sekolah. Posisi ibu sudah kursi sebelah kiri, pas di belakangku, iki mbakku. Ini ibu nyari kursi baru. Ini pilotnya ganti lah, Cak Irul. Arep nang ndi ke? Mau cari silika gel. Laku-laku. Kucilok. Weh, ngawur mbak ya. Cuaca Surabaya mendung-mendung manja. Lumayan mendung tapi sumuk. Ini lagi nunggu di rumah makan Padang sederhana. Aduh suaraku rek mari ngerok. Beli makannya ibu ayam bakar. Ini ya restonya sih. Ada sate Padang, ada martabak Mesir. Gak usah jauh-jauh ke Mesir ya, nang tuku nang kene ae iso. Eko restone Padang. Namanya Warung Sederhana. Ini lagi nunggu di parkiran. Iki pilotnya ganti. Soalnya pilotnya sing lama sih nanggone Malang. Ini yang lah. Surabaya, Jalan Mer, Jalan Dr. Insinyur Soekarno. Hujan rintik-rintik lautan. Si lampu merah ki mandek. Oke. Suarane. Pun nggih. Assalamualaikum. Monggo.